Ka thaw sait kari wa thymme wa pyrtuit Ramma Sateiñ RJ93 kawa em ha Ialong Toll Gate hachruh ka New Rajasthan Hotel, da wai paidbah ya ka ha ka 30 tarik uni u bnai. Ya kani ka thaw sait kari da man tre da u Raja Sateiñ, wei ha kani ka sngi wai paidbah da wan sakhi lang kiwa ha yung ha sem yong o, ki lok ki jor wa kiwa chah khut sñiawbha. Ha ka yalang tbian wa pynlai da u ma yong u Raja u Wansalan Sateiñ, da yoh i klam tbian na u Dapoi Wanmi Laloo, na u Ribok Biam, wei kam kiwa chah khut kyrpang ha kani ka sngi ha wa e i klam, da yaroh ki ya u Raja wa chim u kam kani ka lad wow yeiñ hei yong o hi i kjat, hei jooh i por leh ym du wa ye u wow sdang khih tangwa da e khih haroh u ya kiwi tawon. Kamtæ yooluti u wa kani ka thaw sait kari u man ko kawa e nong e myntoi ya u Raja kam u tre, kamjooh leh ya ki paidbah wa wan sait kari. Ka bei u Raja ka Alma Sateiñ chwa wow ah ya u ribbon kam ka dak i wai paidbah, da buh ko leh i duwai kyrkhu kyrdoh ya u man ka dukan kawa pynmyntoi ya u khon yong ka, kamjooh ka yung ka sem. Kani ka thaw sait kari wai ko nadooh ka sngi Monday hadooh Sunday nadooh i por 7 waje i step hadooh wa miet. Ini, wa da pynsñiaw phi ham sñiaw phær la em ki paralok wa da khut o du hapoh chi sngi ar sngi la da yoh i dur khmat, dur khmut yong phi, sñiaw kmen tæ. Ham sñiaw phær ini, kam ong ka first program wa da pynlai da pynman da nga ini. Ka khih wa da pait da sli da nga. Tæ dei jingemlang yong phi, yoh luti wa chakhmat. Lai bait, lai ryntih dei jing support yong phi ki paralok, kiwa ya em bait wa nga heinu ni por. Lai jing e kam i, wa da khut pyrtuit kam yow ma da poi le, em ki jing e wa jop chem. Ha kani ka restaurant ko da le i le, da jing emlang bait. Sa wow yow ma da poi, wow yow ma da bok le. Heinu ni por jing e, em wa jop pynsñiaw dei emlang bait kiwa nga. Sa ngooh i ma, i la mar bok. Tæ, em i la kini ki pyrdi ki yong i la kum ye u, khut i khut pyrtuit le, kiwa em hakhmat ini, wa da em ka pyrthai ka le, tæ man ko wa da hap slap i chwa dang i por le. Tæ sñiaw ngooh, yow Blai trai kipat, ini waroh. Tæ, kong da chap i burom, u Blai ko i ka pyrtuit yong ka bei. Wa da e ko ngan i lad. Chwa dang i ni le da pynsñiaw i kawa ong em jingthmu. Wa u le am tæ da ong nga. Wa sñiaw, wa em jingmut ni le chakhmat. Em ru pyndooh jingkyrmen ko. Wa humble ha. Wei wa man u bru le, u yoh lok, wa sñiawsuk ya parom khana. Wei wa mem i tei surong, mem i tei sñiaw heh, tei sñiaw ha nga. Wa mun man u bru wa suk ha u yoh lai luti, wa ya parom khana ha kiwan kiwan ki kam. Neitei daw nga le sñiawsuk u ya em bynta lang u ha kiwan kiwan ki kam, kiwa leh u. Katwa kamtæ, mem kam de u klam chaphang yong ki kam yong u Maharaja neibhah nga jan waroh ki lok ki jor da yoo i chwa ki. Katwa kamtæ nga la sñiawsuk u emlang chirup u ha kiwan kiwan ki bynta, lada toh ki business ki yong u, lada bynta ki kam iwa phær phær. man neitæ i daw, man u Maharaja da man lypa u tæ u bru uwa tipmit ka emlang ka sahlang. Tæ wa ar wan ha kawi ka bynta nga kwah u klam chaphang yong katæ ka business lane entrepreneurship lane innovation. Tæ u Maharaja em u ya katæ ka jingyoh jngai ha kiwon kiwon ki bynta, khamtam ha ka liang yong ka business. Neibhah kamwa ong uwi na ki nongklam hachwa yong nga, wa katni ka pyrthai man ko ka pyrthai ko tæ ki yoh kreh. Katwon yoh i khynnah khynroo yong i kiwa ngop ha ki jingtip wa phær kamwa. Tæ ka i toh ka lad ko pynman ya ki bru, u urnia ki cha kiwi kiwon ki bynta. Lada phai cha ki government job kani ka sorkar ym ye ko wi kreh ya ki khon khynroo yong ka jaitbru yong i. Katwa kamtæ i kam ki khynnah khynroo, kam ka pateng yong ka lawei, emkam u thooh ya ki lad luti wow yeng ha ki kjat ki yong i. Ba u ong wa ha kini ki sngi u em kiti ki khynroo ki yoh jngai ki u em u yeng da kiti ki kjat lajong. Neitæ daw nga ong nga e jingyaroh ya uni u khynroo rangbah u mih chakhmat, u chim ya katæ ka jingbah khlieh, u sdang ya katæ ka kaam da ka umsyep, da katæ ka kaam kawa pyrchang yong o dei kamwa khian leh, hynrei yooluti leh ymbai dei kamwa khian daw heh chooh chooh. Katæ toh Maharaja ka jinglai luti yong phi, nga ka jingbok jingbiang ya ka liang yong nga. Kamwa ong toh ki khon khynroo ha kini ki sngi, boon kiwa ngop ha kiti ki bynta kiwa phær kiwa phær. Hei kam sih, khamtam ha ka jingngat ha ki drugs. Neidaw boon sien jooh ong ki, ym em khih ym em kreh. Man se hap toh, hap leh ki kaam kiwa man ktah ya ka imlang ka sahlang. Hynrei ka i kwah u ong, lada em ka mon, em ka lad. Katu toh wei leh poi chooh toh, poi chooh ngat ki kaam kiwa phær kiwa phær, ki kaam wa sih, toh u ym em mon, ym em mynsiem. Hynrei lada kut jingmut iwa nga u khih da ka umsyep, wa nga u khih u man u bru wa chida, u man u bru wa bait. Lada em i ka mon, em ka lad. Katæ toh kawa man ha kini ki sngi u toh hap em i katæ ka mynsiem. Lada em ka mon, em ka lad. Manda khih i, manda em i ka mon, ka lad ka luti wai ka i. Katæ toh ka rukom man, ka rukom mon, ka rukom long ha kini ki sngi wa man i katkam man, neibhah katæ ka pyrthai, ka pyrthai jynjar, ka pyrthai kyrduh, ka pyrthai i. Hynrei tang lada em i ka mon, em i ka lad. Ngam kwah u klam boon ktien. Iwa kani ka jingsdang yong phi ya kani ka thaw sait kari, u man ko ka jingsdang ka business lane ka khih ko khian. Hynrei yooluti lyngba kani ka khih yong phi, u ye phi pynheh chooh chooh ya i khih ya i kreh yong phi, u ye phi pyndap ya ka yung ka sem, u ye phi pyndap i jingemkam, ki lok ki jor, u ye phi leh manda dap da biang phi, yooluti wa manda dap phi Maharaja, manda dap da biang ki kti ki kjat yong phi leh. Sñiawbha kner lang cha kiwa boon hikai, kner ya katæ ka jingyoh ka yong phi cha kiwa dooh wa duk, khnang yow man ko ka jingkyrkhu pateng na pateng ya phi. Du itæ hi, khublei chiboon, khublei chihajar nguh.